Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕрвылазон бакӕстытӕ цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы. Абон райдыдта конкурсы муниципалон къӕпхӕн. Мадзал архайджытӕ, Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ, фӕсивӕд сӕ докладтӕ бакастысты жюрийы уӕнгтӕн. Ӕдӕппӕтӕй дыууын куысты. Фыст сты куыд ирон ӕвзагыл, афтӕ уырыссагыл дӕр. Ацы аз проекттӕ баст сты Гӕдиаты Цомахъ ӕмӕ Коцойты Арсены цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ хуыздӕр куыстытӕ мыхуыргонд ӕрцӕудзысты наукон-иртасӕн журнал «Рухстауӕджы». Мадзалӕн йӕ сӕйраг нысан у скъоладзауты ӕргом аздахын иртасӕн наукон куыстытӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ зонӕм, абон ахуырады размӕ цавӕр нысантӕ ӕвӕрд ис, уый. Хъуамӕ сахуыр кӕнӕм сывӕллӕтты сӕхи ахуыр кӕнын. Ӕмӕ се ргом ахӕм куыстмӕ куы аздахой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕстондӕр базонгӕ уыдзысты ирон литературӕйы классиктимӕ, сӕ царды хабӕрттимӕ. Уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕргомӕй, ӕнцонӕй сӕ бон зӕгъӕн уыдзӕнис сӕ хъуыдытӕ се сфӕлдыстады тыххӕй ӕмӕ ноджы бирӕ ӕрмӕг базондзысты алыхуызон литературон куыстытимӕ куы базонгӕ уой, критикон куыстытимӕ куы базонгӕ уой.